tiyeni tilemekezane, tiyeni timange umodzi, tiyeni tipewe kugwiritsa ntchito mawu amene ali amtonzo, mawu amene ali onyoza, makamaka pa matsamba a mchezo. Nthawi ino ndioonetsa kukhwima nzeru kwathu komanso umodzi popangira zinthu limodzi, komanso potukulana wina ndi nzake, osati chifukwa china koma chifukwa cha ubwino wa zomwe tikufuna. Tiyeni tiphunzire pa zina zimene taziona ma convention amene achitika, ifeyo tikonze kuchokera pa zimenezo. Mu mfundo ya umodzi komanso pokumbukira mawu akulu amene adanena mtsogoleri wathu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi abwereze, ananena kuti utsogoleri sikungosunga mphamvu komano kulimbikitsa anthu ena. Tonsefe tikhoza kumanga dziko lathu polola wina aliyense kuti mawu ake amveke. Maloto amenewa ndi otheka. End of quote. Mawu awa siwongokhala otikumbutsa kokha komanso ndi chimene ife timakhulupirira. Ndipemphe kuti mu mzimu omwewo wina aliyense akonzekere convention imeneyi. Tufuna tilimbikitsa Malawi onse, makamaka achinyamata komanso amayi. Ndi nthawi yokuti mudzuke mutenge maudindo. Ino ndi nthawi yokhulupirira kunena kuti mu kusintha muli mphamvu. Ndiye onse amene akufuna kuti nawonse awerengedwe pa kusintha kumeneko, nthawi yakwana. Ngati munayamba mwalotapo kukhala ndi Malawi wabwino, nthawi yanu ndi inoyo. Osamangokhala m'maofesi, pa WhatsApp, pa Facebook nkumayankhula. Tengani maudindo kuti kusintha kumene mumakhala mukukulota kukwaniritsidwe. Ngakhale kuti mwina simukutenga nawo mpando koma mukhoza kutenga nawo mbali, mwina po sonkha ndalama ntchito kuti masomphenya amene akwaniritsidwe, komanso mukhoza kuyankhula ndi anthu ena kumadera kosiyanasiyana kuwalimbikitsa kuti nawonso atenge nawo gawo. Kuti akalembetse chisankho nkuti pamene chisankho chikubwera nawonso adzavote. Mukhoza kumuuza nzanu za nkhani yabwino ya chipani cha UTM, ndiye kuti mwatenga nawo gawo. Tiyeni tikumbukire mawu amene ananena mtsogoleri wathu onena kuti osaopa, osatopa, osafowoka. Mawu amenewa ndi mawu amene wina aliyense paliponse tikakhala tidzakumbukira. Masomphenya amene wawa ndi okwanira, ndi otheka ngati tonsefe tingatenge nawo gawo. Kutenga nawo gawo zikupitirira pongoyima nawo kukhala mdindo ku UTM, komanso kutenga nawo mbali pena paliponse. Posachedwapa komiti yoyendetsa convention itulutsa mndandanda wa maudindo onse amene akuyenera kuti tipikisane, komanso kamsonkho kopereka popikisana udindo umenewo. Tikupempha kuti onse amene akonzekera kuyima nawo pa maudindo osiyanasiyana akhale ndi chidwi kuti zimenezi zikamachitika asatsalire kumbuyo. Timafuna tinene kunena kuti mobwereza tikhoza kutenga nawo mbali muzambiri polimbikitsa anthu kuti alembetse pakadali pano, popereka chuma chathu kuti chigwire ntchito ku chipani, potenga nthawi yathu kuyenda m'madera mwathu kuwauza anthu za Malawi wabwino amene angabwere chifukwa cha masomphenya amene chipani cha UTM chili nawo.
komanso poonetsetsa kuti mukupanga china chilichonse, tikupanga china chilichonse chofunitsitsa kuti mbewu imene Dr. Chilima anadzala imere, ikule, komanso izabereke zipatso. Chipani cha UTM chili pano kuphwanya chitaganya cha kusankhana mitundu mdziko muno, kuphwanya chitaganya cha ndale za zigawo, komanso kumanga Malawi amene nzika ina iliyonse idzatukuke posayang'anira kumene akuchokera. Ife ngati chipani ndotsimikizika ndithu chifukwa cha umodzi umene mbendera yathu ya dziko la Malawi imatipatsa, mu umodzi, masomphenya, komanso chifukwa cha tsogolo la dziko lino. Tonse pamodzi tikhoza kukwaniritsa maloto amenewa. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Monga nanenera kuti ndime ina amene atayankhule ndi director youth, akamaliza ndeti apatsirano Dr. Patricia Kaliati, secretary general wa chipani, kuti no amalizitse tisanatsekule nthawi ya mafunso. Zikomo. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Good morning. Madam SG, National Organizing Secretary, National Publicity Secretary, National Director of Women, National Director of Strategic Planning, National Director of Economic Affairs, National Director of International Affairs, the National Deputy Director of Youth, all leadership present. Good morning. I think mine will be brief and short. I'm also going to be bilingual. This is Palikiza Lijijiwa kuti tawi sajedu kwambiri. My duty is to take you through what we have planned, what we are doing moving forward as a directorate, as a youth directorate, feeding into the party plan, major plan. Now, the Honorable National Publicity Secretary, Honorable Njawala, mentioned party registration. As young people, we are aware that UTM is a youth movement. This is a movement that is youth-centric, championed by youth. So on party registration, we are requesting and pleading with all youth from Sanje to Chitipa to participate, take part in registering party members. We have set a target of 2 million by December. This means by December we need to make sure that we have registered 2 million party members into our party database. And this is something that cannot be done by one person or one group, but all party leaders, all affiliates, all youth affiliates should champion the party registration. So please, we've got a target of 2 million party members by December. This means palibe zoti sotizingokhala social media kuti ndale athu tizikhala pa Facebook. No, what we do offline is what we post online. Zimene tizipanga pa ground ndi zimene tizipanga post kama social media mwathu muja kandi ma Facebook kandi ma WhatsApp. So my plea is a call to all leaders, directors of youth region, directors of youth at constituency level, across the country. All regional directors, TOSE, will be on the ground. But this is not just a youth activity. We are championing it with the guidance from our seniors, the main body.
With regards to activities, youth activities, you might be aware we had from 10 June memorial activities. We closed as, however, others are still doing the activities, and that is allowed. Officially, 10 June 2025, tizayambiranso za candlelights. This is non-negotiable. Others will have my views out, but this is a UTM agenda, a UTM activity. SKC was our leader. We are not applying. This is not an application. It's non-negotiable. 10 June 2025, tizayambiranso candlelight memorial activities for 40 days. Constituency iliyonse by 10 June next year. I hope tizakhala kuti ndi shadow. I hope tizakhala kuti ndi shadow wa MP, shadow councillor. Councillor unalese, you need to do a memorial service. MP unalese, you need to do a memorial service. District governor unalese, you need to do a memorial service. Everyone. So at district level, at national level, at constituency level, at ward level, for 40 days, we'll be doing candlelight services next year. Officially now, as a directorate, we as youth tukupanga flag raising activities, flag raising events. Tukukweza mbendera. Alesa kuzoa kuti mtsogoleri akatisiya mbendera imagwa. Mbendera UTM muso inagwa pa 10 June. But now we are raising it. Zikutandaza chani tikamakweza mbendera. Zikutandaza kuti ma ideals, philosophy ya UTM, as we are raising the flag, it still stands. We still stand by the flag. Flag ya UTM ili mkati mwa flag ya Malawi. So flag ya UTM, tikaikweza flag ya UTM, tukweza so flag ya Malawi. So these activities, tinamba tapanga launch ku Eastern Region. We are coming, this coming weekend kumasinta. We are also going to do a flag raising activity kumasinta kurale. Tikachoka kumasinta kurale, we are planning on doing Kamuzu Stadium. Kamuzu Stadium will do a flag raising event ya ku Southern Region. Now, the UTM Arts and Cultural Festival ku Kamuzu Stadium. As youth, we know youth yambiri they're into sports, arts and culture. Now we are engaging to go na ultima plan naenda bwanji. So tukapanga flag raising, the festival, so ya fund raising yama activities that you all know we need resources to run. We all know we need resources good into zizitega. Now youth will come together. Kamuzu Stadium tipanga now international artist mwina awiri azakhalako. Now cha NRB komanso pa nthawi imene amene unalembetsa ngati wovota uzalowolere timvane alisazalowolere amene ulibe chiphaso chovotera ulibe chaunzika makamaka chovoterachi pazakhala mtengo kuti uzalipira because uzakhala kuti iweyo ulukubwera dziko lako sukulikonda dera lako sukulikonda. So festival hii ndiya movement ya UTM as youth, women and everyone who will be interested to participate. Koma okao amene azakauta alembesa ngati ovota ukazalo waso kumene kungati suna pange register ngati member wa UTM uli ndi chidwi choto pange register, we have ma tent atoda anthu azapanga ma registration. So target ya 2 million ija. Toss as leaders, we should not sleep, we should not slumber on this one. In addition, pakambeta za convention, mubwereza UTM is a movement yokuti kuimirira Chinyamata, is futuristic, youth centric. Nde tinakhala pasi ndakuluakulu tinapempha kuti kwa Chinyamata, I think kwa azimaiso ma nomination fees onse amene atakhalepo kuti anyamata amene afuna kukapikisana nawo maudindo osiyana-siyana, ma fees atayikidwe aja anyamata azalipira 50%. Why so? Anyamata mbiri they complain kuti they want to participate.
afuna otenga nawo mbali komano ma resources, access ya ma resources amakhala kuti timachepekedwa achinyamata. So for that reason achinyamata we're gonna pay 50% ya ma nomination fees. This also goes kwa Azimai, I'm sure. Koma mwina a director of women national mwina now, so mwina should say on that. Pamapeto after 2025 kusabezeke nyamata odandaula kuti kumalawi zinthu sizikuyenda bwino, because this is your chance. After 2025, if we make a mistake, aliyense you should be responsible for your mistake. After 2025 kuvota ndikamozi, tikaponyesa taponyesa toka. Ngati tufuna malawi wabwino, malawi wokuti tikhale ndi say ngati anyamata, 2025 is our chance. 2025 is our chance to amplify my voices athu. Kuti achinyamata nafesa zitiona kuti no, tili ndi gawo muzochitika za dziko lathu. Pamapeto NRB natumizako anyamata anga kuti akalembesi za ma IT. Ambira mangu abweza kuti network kulibe. And yet kuti anyamata azalembese ngati ovota kumeki akwenera zakandi cha IT. So ichichi through you Madam SG and the party leadership, the youth issue, the youth agenda cuts across political parties. I would love to get permission from you and the party kuti we should come together, my directors of youth as ipani zose, engage them and map a way forward kuti the issue NRB as youth tipanga handle banji. So yeah, I'll leave it to your office and the leadership kuti mutipanga council banji. With those few remarks, ziko mwambiri. Thank you. Ziko mwambiri doi. Munthawi ino mundilole ino ndiapatsire Secretary General Dr. Patricia Kaliate kuti atiumbire nkota, kenako tipereka mwayi wa mafunso kwa atolankhani. Ziko mwambiri. As to what the director of the organizing secretary, the director of women, the national publicity secretary, the DOI, the director of strategic planning, the national director of economic planning, the national director of international affairs, and all my seniors present. Let me echo what the director of youth has said. Those who are not going to see the apple or access to the apple, the registration will continue to the activities which the national director of youth is going to have, be it at the stadium, wherever the activities are going to be happening, and then the registration is going to take place, especially to those who are not going to access to the apple. For the issue of the contribution or the fee for the convention, it might also be for the national elections. For the youth as well as for the women, it's the same 50% off of those women and the youth. What I wanted to say is that we remain resilient on the resolve of getting out of alliance. Any future alliances is going to be announced. As of today, we are not in alliance with anybody else. When we were having alliances, the people were approaching us. And we haven't yet been approached, and we haven't even approached anybody else. So nobody should be inclined to us to say we are in alliance. We are calling upon all our members, go and say, kumene muli in IUTM, asogoli nonse kumene muli IUTM, ma functions onse aboma tisakuone nkoni. Ndipo tikupempheni kuti mukapitako, please, salu yathu iyi ya UTM tisaipeze.
ngati pali ena amene akugulirani salu kuti mukuvala salu zote mzikavala kumisika kuti koma kusonkhano waboma kukamsapezeni ndipo tithokoze kuti salu za UTM zipezeka pena paliponse ena siya kuvala zawo vala zathu tiyamikire chifanizo kongola kwambiri zagulira nazivala pena paliponse kupatula kutchali chikoka inunso zigulani muzivala pena paliponse kupatula ku chechi ndi misonkhano ya boma koma muzivala ku misonkhano ya chipani ndimangofuna nene mawu amenewo ndipo mawu amenewo talina muchichewa opita ku sukulu osapita ku sukulu kuti ataniso amve ngati ena anapita ku sukulu kuti zachichewa samamva tinenenso panonena kuti we are calling upon all our membership of UTM wherever there is a government function never go because we are not in alliance with anybody else. If you go there on your own, please don't put our party color, UTM. And we are thanking those people who are buying party materials. We thank you very much. That's the commitment which we are looking forward for you to contribute to the party. And it means that you are mobilizing, you are popularizing, you are marketing the party of UTM. And that cannot go without patting you at your back. But now the party material is supposed to be put on when you're going to whether the market, the funeral, and also if you're going to the party meetings, not government functions. And the party meetings, that is UTM party meetings. The chairperson of convention is going to announce whatever the director, the National Publicity Secretary has said, and we're going to empower them. They're going to release the forms. They're going to indicate the fee and the deduction of the fee for the youth and the women. Yes, indeed, we do agree, and we did discuss that we'll be doing the rotation of events happening in Malawi. If you're any longer, we might be in the north, we might be in the east, we might be in the south. So the regions which are remaining with is the north, east, and south. So when we are meeting, when the convention committee is going to be meeting, they're going to discuss in those areas, on those regions where to have our convention. Asogolera twagamakumana kuli a party committee ya convention, and they will link up with the chairperson whom they're going to have, and that is going to be the committee of the convention. Imene atazalengezese china chilichonse kuti pamene aziyang'anira maregion amene asala ndi kumpoto kumwera komanso kuzabwe kumene kuti uyambekezera kuti komiti yathu izanene kuti convention tizakhala nawo kuti ndi malo amene kulilongwe tinapangako kwasala kunzuzu ku east ndi ku south ndi komiti imene ikamaganizira iziyang'ana malo amene wawo. Ndimangofuna kuti tiyankhule mawu amenewo komanso timafuna tinene kuti pamene tapereka liwe yakwa ma youth ndi women tisatiranso code of conduct. Code of conduct yathu ikhala linked ndi code of conduct imene ikhale kutuluka lachinayi kumene director of elections, director of women kumene apite ndi representative of the secretary general kumene akatengenso code of conduct imeneyo. Wina amene apezeka kuti wapanga campaign nkumanyoza asogolena mwina azimayi azibambo kapenanso anyamata ngakhalenso akulumali, we are going to give discipline. Tinenenso unena kuti UTM suna kuti muzingozuka ndikunena kuti ndikayimire ayi tana kuti itasegula kwa wina aliyense koma ngati simunalandidwa chipani cha UTM forget about it. Ngati fa UTM siti kudziwani forget about it. Tipereka kwa anthu okhaokha amene ali a UTM tikuopa kuti mwina mzingobwera ngati mobwera kunsika kuti tifa tikagule ntapasha masamba maungu matemba mwinga umodzi ayi okhawo. Kamwina people they saw you with me, it doesn't mean that you are UTM, that you are eligible for the convention. Okamene tukwalandira kuti awanda UTM amene titazalola kuti teni mukaime nawo chifatira ngona paja kuti tasegula koma kwa mwina aliyense ndi sunira kuti onse amene alephera kuma convention kuzipani kwa umene akuchokera ndi abwere kuto ndikaise kuima ku UTM kumpando wa president kapena wina chani ayi tikakuchita na sesi titazana kuti mutha kuzakhala mwina mpando wina wake mini member koma osati kuti tingokupasani kulowesani kuchipinda kwathu wa UTM kuti tizaone zimene anaona anzathu. Chipani cha UTM chokhazikika ndipo tifuna kuti chikhale even zaka zizukulu ndi zizukulu tuvi zathu zipitireze nawo kuyendesa chipani cha UTM chokumapita ifeyo mulungu chira nkomera kuti atitenge.
osati mutatitenga iyayi koma mulungu chita nkomera kuti atitani atitenga. Tikuthokozeni zikomo kwambiri.